Thainya mamangayda singsang lakpa kauba ningthau ama leirami. Mahaki laibak asi mayay oirap jawi. Ningthau masamak landa haisingbada aduma maming chatli. Magi leimagi maming na yaibi leima kaurami. Ningthau singsang lakpa minungsi jawba magi prajabulu na tauba leita lairada mating pangba mabu miyamna nungsina sonaba ningthau amani. Mana chakhibalan khudimak mai paktaba yaudi maram aduna napandi khara kai. Adubu laibak adu Hingchabina mi chathokpagi langphei chapami hingna phangdabagi khudong chadabasu mayoknai. Landa fana haisinglabasу Hingchabi adubudi mana nongmata maithiba piba ngamdi. Nongmadi magi nupida Leima aikhoi anise yumban minarakpa chahi 3-4 di sure. Ichasu amata yaudri. Ngasidi konongi maibagi manakta chatlaga lai khurumasi. Asumna makhoi ani lakminari maibagi manak yauraga ningthauna Ipu maiba, aigi mita icha mata udribasibu. Icha yaunaba kari lai khurumba khajikta haibiyu. Maiba makok aduna kupna munna lagi wari sanara matung hairaklami. Iningthau, karisu pakhatpiganu, kuiraroi. Iningthaugi cha soidana phanglagani, ngaibata kanbiyu. Adubu iningthau, ngaihaki arang-araktadi wakhal lupiganu. Wakhal munna khanthabiyu ko. Tungda ningamdaba yamna lau haiba lay iningthau. Yaibi leimagi haiphet pakhatchaba matau adu khangladuna maiba makok aduna hairaklami. Laibak ase, ibema, yaibi leimana adumak leima oigani, karisu nungsa thibiganu. Asumna lai khurumlaba matung konungda amuk halakle, yaibi leimadi mathwai khara nungaite, iching chingnai. Maibagi wahai aduda khanjai mathanta, nungdamba mahakna, laibak asida karibu tambiriba, arang-arakta pukning lukkanu haina haikibadubu. Iningthau asibu nupi atopaga amuk thigadoi jalo. Nupi na tonbase tolidako. Icha ma yaudravadi amuk khale. Amuksu nupa pokdravadi. As, ay wakhalse yam waida taurise. Wakhan khanna konung yaure ningthau na. Leima, karino. Isuksu ibaduna. Matam khara leiraga khoi nigisu icha yaugani. Sagagi piba pigani haribadudi. Oh, ahi gantari. Nangna tabatoba du pithirakani khanba oiramganine. Yaibi leimana noklaga iningthau su onthokpa wakhan khanbiri. Nungsa sabagini sugalise. Yingbiyu ne iningthau su. Nungsaga michanabadi kaisu ngamoi. Adum sukanida. Ningthau na noklaga. Adadai. Asumna makhoi ani nokminai nokjarabasu yaibi leimadi mathwai inung nungaiti. Matam khara haukre haibaga taubaga yaibi leimadu masawai sangdri. Ningthauda nattana laibak pumba haraunari. Ningthauna leima senari bising aduda hairami. Leimagi awada pa seksinna yengsindaba yadabaniko. Magi chaningba pizagadabani. Awat pa lehenba yaroiko. Awat apa khudingmak sasat hairakadabani. Poglakadariba ngangase aigi ihut iren singadoribani. Laibak asigi mapu oigadoribani. Nongma yaibi leimana magi nupa ningthauda hairami. Iningthau, poglakadariba angang ase phaibok mali hayi. Magi wafam aduda loidringai ningthau aduna. Phare kaino adudi. Icha nupa anido mapagi mahut silabadi aisu khara pothaba yaredana. Aina yamna nungaitaba madile. Yaibi leima tapna kari matangino. Ningthauna noklaga kari maramgi oiramgadawa mali. Poglakadariba angang ase nupa oirektradi adugi mathasaba mali. Singsang lakpana hauna noklaga. Aidi khanbu khalude. As, taibang sima mapuna aigi chanupa soidana pibigani. Adugi damaktadi ai karisu khanjandeda. Yaibi leima makha taraduna. Adudi kari maramgino. Hingchabina langphei chapami charibase. Aina ngakthokpa ngamdribasini. Nahanmuksu maiba ma siningchita hingi. Adugidi kaisu yam hena khanjinbirunuda. Hingchabina leiriba mafam adomda chatrabadi mi asok apansu yaudi. Magi jagada changlubada chaba khaktani. Adunabu magi leiriba chingkong chingyada mi amata changba yaroi haiduna. Iningthauni yathang piduna asuk phajana ngak selibasidi. Adubu sa Hingchabido pura hatokhibanadi phaidana. Sa sanga gyan mentadabani. Makhoigi khanbada nungaiti. Nahansu san laba achauba ma makok khaktabuk leirami hai.
Amuksu makha taraki. Hera, ijanupada halhangi hingchabi kaina. Nupi oirekladi kamdauba. Ihe, ijanupa soidana oigani. Karimata khalunase, wakhan nungaitaba khanganuse. Tanjaduda manai thongakpasingna pau puduna lai. Iningthau, ngarang ayu thadokhiba iroi laba hum halaktre haina thirubada. Hingchabin sathoklamle haina wakatpa lakli. Changhanjaraura. Changhalo. Iroi mapusing adu changnakli. Wakat adu taraba matungda ningthauna. Ipagumlabasingda karigumba wafam amatang haijagi. Hingchabina lay haina khanariba chingnariba mafam aduga yamna nakna sa sansingse thadokpiganu. Makhoidi gyan mentaba natido. Asumna iroi sing adugi mamal oina piraga hankre. Lambida makhoi iroi mapusing adu wari sanai. Itaw, aikhoigi iningthause yamna budi thauna phai. Pukchen chawi haibabu hingchabi simadi mayoknaba ngamdramalehi. Amana amo. Hai, mi takinine. Karino noibo. Amaduna amo. Mi loinamak hainabani. Masigi wafamsidi. Iroigi mamanbudi phangya haibabu. Nungsibanida aigi iroido. Thawaise ipen pendi. Yamna pendida ai. Asumna hingchabigi maramda laibak adugi miyamna kharadi penba watli adubu upaidi leite. Nongma haukre. Yaibi leimagi pibuk nunggi nawa adu phaibok mali hainari. Somda ningthau singsang lakpasu machanupa ngakta phaibok pokkani haiduna wakhan nungaina leire. Lai khurumbasu lepte. Matamna asum haujankhibana yaibi leimasu makum matha suraklami. Nongma ahing amada konungi maiba maibi mayoknabi pumnamakna hotnaduna yaibi leimadu machanupi amaga nupa amaga phaibok poklami. Ningthau adu angang nupi ama yaurakpaduda harauba kayadi yaudre. Maram asina maiba maibi mayoknabi sing adu mapana kauthoklaga tuminna akanba yathang pirami. Leimase masa patharingaida angang nupi machase aini samak chatuna athaba mafam amada hondoklukigi. Angang nupi ama yawi haiba yadi. Nupa ngaktanini adubu amadi sine pokle haina tamgadabani leimada. Karigum wafam ase maka phongloklabadi ngasi thodok asibu khangliba udiba nakhoi khudimak sibagi cherak pigani. Maya makok aduna yamna kina tapna. Iningthau nupi macha ase magi laibokta leiriba khudam changda masina takpadi laibak asibu mahakna awaphamdai kanbirakadaba yamna matik mayai leiba nupi macha makhangni. Magi wafam adu loidringai ningthauna nupa khaktanani ngasi phawbada laibak khudingmakki langam phiran thekliba laibak ngakliba laibak kalibase nupidi hanthana khanba nate. Makhoidi kena mongna leijabana masaroni. Kalakpana langoi chanduna laibak kayana aigi laibak asibu khudum chanaba honarakpasida nupi macha sina kadawruni. Magi chakthak ado mathangi chanupa sida loina pithoke matik magun henaba. Asi hairamlaga ningthau aduna angang nupi macha adubu prap laure. Leimana ngaihak gyan mangduna leiringi kitanjadu lauraga angang adubu athapa umang amada purakli. Athingba hing aduda karamba umangdano khangde amama marak aduda sagon adu kana thauduna thinglaba ahing aduda angang adu thamlamle aduga yamna thuna amuk halakle. Asomdana konungdaso ningthogi machanupa ma phangjabagi laibak sin mathongna achauba harau kumai ama ahing adu maktada pangthoknaba hotnarami. Nongalamdagi matamda nakan amaromdana among nupi macha adubu langthoklamli mafam adomda hingchabi adusu magi nupaga loinana machinjak thiba laklami. Hingchabina mihing manam nami. Migi manam yamna kana nami. Hingchaba aduna amo. Nangna chatliba maikayado onaba mali asomna law. Hingchabi nangbo. As ai mathong maram amata khangdre. Pukningse mathum marang haure. Ai maikayga mathong maram khangdre. Khangwanya. Chabadi bora chai. Budu chubi oni hektarodana. Hingchabina chatlambadu chap leplaga. Is yare. Aine pukning yam nungsirei ko. Ai su ichado leizaramadi. Sumaina budu kaina harise hairudabani. Chaklamai khara yamna puk thanaba chababu budu kaina. Ai su phaba yauri natra. Nathanda pharaga aina phamaga chabro. Ihe phagi tawni kadawragi nangbo masidi. Asomna lakpana makhoi ani angang adugi manak yauri. Angang adu ubada hingchabana as
Sidi agang macha pedawani ne. Haurida. Sidi inong nawa masasibo. Nang jazero sidi. Puk yampai Hingchabina. Mana chaning sibu ay bu chaw hayi. Ay se laibak yam na Thoibi Hingchabini. Ay gi chaduna hek lai khida matung dagidi ay bu phazana sungang hingang bidre. Ihe ay se wangang masaw thokna ludori dako. Hingchabi aduna ngang adubo nungsina pangkhat piraga haire. Hingchaba yengwani he angang se nungsira. Karino khunungsi matawi mi. Tanjadu da angang adu kanna kablak lami. Angang se mabuk lama mali kamay tem ni sidi. As karino hoy may matadi kumudana Hingchaba nangbo. Ay kari hayu haybano. Hingchabina butay bang miya se uraga minungsi parok labro. Angang se kukop amatawi. Ay anak pada salobe imong laybra hay na yinglo kigi. Mabukita pitake nang lehoro. Adong ngang laga lehoro ko. Asom na Hingchabi aduna angang adubo jet na yung sinakuando na prap jakri. Hingchaba duso tungda inarakli. Asom na yam na saloy mapam amada jangdo na angang adubo mabupitak lami. No ngali Hingchaba na. Adugi angang do jararoy do. Hingchabi nga saurap. Aso nusiba sibu kay gichadoy no. Ay gicha uredaba ni. Aso yang nusiba sibu kari angang nusibo. Asi haido na angang adubo mathanong da chen na kondo na mamonok tu na yengjay. Hingchaba na amo. Nathantagi na cha oidiba. Ay gichadik uheloy daba. Ay bidipo pati hay. Nang nene palamdre. Ay di nahan kay kangludre. Yari se angang se tumiye langana. Hingchaba nangbu among te yenguni. Yam na nungsidra haybadi. Nungsi mandana sathokpadi tawnu ko. Ngarangso jinjakso amata chadri. Ichasigi babu pitak lingayda. Ay di pukse lameda. Amok sa makatara Ay kari no apangba sakita parugi nang isupuragi. Asom na hayram laga Hingchaba do chakre. Hingchabi adudi angang aduda pungangaw duna adum laikre. Ngayhak layraga Hingchaba aduna sajilaba mapaduna purakle. Hayre Saji sa unya chara silaw. Hana chara mo. Ay angang se amta tumhalamgi. Asom na makoy anini saji ado chamin nari Hingchabi na hayre Hingchaba angang se mabukto yan na lamlagkani. Aduna ikoy san iroy loyba maphamga khara na layse. Angang asigi damag nang sibag karimata kijane. Ha? San iroy loyba maphamga nakna layrabadi. Taibang miyoy na kaybu iray na hat kinine. Adu oiraga na laywa hikap yakap tawduna mi onthok lasay koyani. Mabuk pitaktrabadi angang se siba tarimi. Atay layri angang asibu kari maming thonse haribano. Hoy ni he maming phazaba mata thonse. Sana matum thonsira. As taning de he yamthi adubu mingni na. Mayam sidagi apama makhalo. Ibema tomthenganbi sanahan sanathoy nungsire thamban tharo. Magi wahaising adu loidringay Hingchabi na sauna. As yam tugachay ko yam taning de ko yari pele. Karadigi ming mayam no tawribadubo. Mi chamandana nupigi maming mayam do. Nakokta dum nairaga layrabro. Natraga na nahanway kuirakpa nupi ngaktaro. Hingchaba do tumina nokli. Hingchabi na angang adubo nung sinapamkatlaga hayraklami. Ichagi may thongse ubada hakchang ase punging ingida asawaga luina mangkre. Angang aduda nung sinayinglaga amukso hayrai tapna. Ichadi ayuki sunumidang isu miyeng pam oiba sajik tabani tabaton kawradabani. Hay, ngay ko na nang mo. Ngaw ba daw amuk tahalune. Angang ado horen mama mapana mo lobulak labadi kamdaw ni. Nang ne atiyagi sajik tabado aduwani yinglaga kapag layjani ko. Hingchabi na amo. Laaroy, hawji paulak tribasinadi laaroy ye biraroy laaso. Asum na, Hingchabi ani aduna angang adubo saloy ba iroy loy ba mapamda numidangi matamda ko chen do na mabupitak lami. Ayong nung tingi matamda so lamhang dalay ramba sasan ko titido na yamna wana yamna nung sinukot na jarami. Hikap yaykap laywatin wasizin na do na makoy so taibang miyoy bagi saklon lawkri.
Asomda konungdana amuk yaibi leimana magi nupada Iningthau ijanupase maming sisu ama onthose mase yam pangdariba kanom tawri chawna maron ama phariba matum tari mingna ka maron ama sana matum aine yam sauninglatori masa sisu noibada loiri chaba ngakta sanaracho haiduna chakraga kachina made hekta charaga leirami ningthawna noklaga hauji yam angang ori karino chahi manga tarukta ngairi wali singlakhini chasano kaino ichana chababu karino masibo haima aidi kaino mahaiga tawbani nahanwadi Hingchabini mi chabagi sasan sathoklamagi yamna wakalaiko ado haujikandi kuiri maduguma pau tadaba icha sanamatum he poklokpadagini madugi paudo takhidravani icha se achamangang natene matik magul laikhraba nangna pangang tangang tanja duda sanamatumdo prapal changlaklaga ima insang se yam hawi kharaga hapiyo khara yamna hapiyo ba tu yaudre lao ima nasagi ka boxing do leitrabo yaibi leimana magi nupada onsinduna tutu hauremo hauji chak chaba phauba chaba loiri horengi mukthi ba hauri horen janaba amuk khanba hauriba se chabada phaboin tawradana ningthawna noklaga hera masidiba chasano hakchang phanaba asumna sanamatum nongma haukhre magi chabagi sangsu hanthadi magi chanaba hotnabada konunggi chak thongma mising awaba oinari sanamatum pakhang macha pungkak pharakli nongmasu chak chana chak thongbi ahal aduda ine ensangse yam hawi leidrabo ahal aduna kharamu hapirakli sanamatumna amuksu ai chak topaga mangra chadoni mangra ngangmado kharaga phumlolobi kuine hoi mazai bungo machinda hoi haijarabasu mabukningdadi khali wari ngaihakta pothage khanbani numit yu matamsu oibanina yaroidori onthokpanida ko asu yana mathibong lawbasibu karino ne mangra lawringai aduda yaibi leimana changlaklaga haima iche mangra chage hariro chaw chaningba iche su yamna wazarabani ahal aduna noklaga nattida leima sanamatumna chak tokpaga mangra chage haiba adugini wadu loidringai yaibi leimana as kamai tawni aide masigi angangse chak chaba se phauba chaba loidri mathang chanaba amuk tawraga leirami haibanida hai mangra chaba yaroina chalo nayado yathinga tangari chu charo chalo chai hek topaga nang chu charo choko nang as chari ngai sida yathi mu pansile yathi pali haidana chabadi toktene chakhom adum namiba mama machagi wari aduda ahal aduso nofet tawri asi haramlaga yaibi leimadu thokre yaibi leimadu makutta chu khara puraga amu changlai hairai se si charo sanamatumna munna yenglaga talli chikpa wai saiba suwai asi haramlaga mangra ahum mari laklaga chenkhre yaibi leimana sauna tanakre sanamatumna khwaidigi hainadabasi langi mahai masing tambasini adubu upaidi leite nongmasu mapa ningthawna ipagi bungo handakti yumthangnariba leiba macha ma lan tawrusi nangsu langi mahido khara kanna hono ipagi mahut ichana singadoribanido baba lanse aikhoina ngamadi ahoba khara yamna sasiko asumna numit kharanigi matung lan chatlami sanamatumgidi ahanma lanphamni lanpham mayaida mapa ningthawdu yeknabasingbo hatpa hokre sanamatumdi marum amada lotlaga as kaino side loni sibatari lan haido si oire magi matawadu mapa ningthawna uraduna lawraklami ipagi bungo somna laune ipagi mating panglu laune sanamatumdu yamna tanna sagonu thawrakli mathanta sonjai as aigi leibaki lanmi singsina karambana yeknabana karambana amata khangdrida sidi migi mi ngakta ngairi sagolso yangna thawi sidabu kamaina yeknaba hatoino as yam luida adubu masumi amata oirabaso hatke haina khankhre aduna wakhan munna khallaba matung munna yenglaba matungda sagon thawduna lakpa amada thangna yalami adubu laibak thibadi nupa adudi magi laibaki thawna phaba lami makok ama oirami
Madu ubadagi Sanamatumdo hanna yenglamdana sagon kana thauduna lakli. Asomda Hingchabi ani adusu mi onthokre adubu marakta mi natana sayin khara charami. Adubu haujiti chakhire insang napi thaduna kaithena yolammi. Machanupi Thabatona lay makhan suna thaduna phajaba lay makhal mama machanu yonminarami. Thabatona Ima kaithen chatpa thengkhri lao. Hingchabi adusu thoraklaga lai. Tanja aduda Sanamatumdo prap sensilaklami. As ising kita thakeba. Thabatona ising piri. Kanano karina haibadu loina haidukle. Thabatona atiyadi yengkhatlaga. Mazay bungo yengbiyuto. Awang lomdagi pairakliba lechilase. Macha-machagi magkong mamamayamase. Masina yeknaba na ining thawdo lanpamayayda mathanda layri. Mayayda achoba malayribase yenguto. Haujingmag maning pangna sagon ado kanan thawbiro. Adu oirabadi soidana mai paklani. Tanja aduda Sanamatumna chakida chajageba. Thabatona chakhara yumduna pibire kona charo matam laytre haiduna. Asumna chakre Sanamatumdo. Kanano karino su khangdaba mina hairakpaduda yamna thajana lakli Sanamatumdo. Thabaton mama macha su kaithen kakre. Ima ngasaygi ningthau machado yamna pangmamali. As nungaibide magi khanbibada. Hoine mana liramliba wari adubu aidi nokningbana. Anidu pulap nokminnay. Thabatona Ima hayengni nongse kana sudori. Horen kaithense karangana halakse. Labuktagi hangam pami akang masingdo yumna puraknaba. Numit kharani lan soknaraba matung singsang lakpa lan ngamle. Konung yorakli adubu mathwaidi kaya nungaitri. Magi machasi haisingba watpa sida. Sanamatumna thangna thilamba lanmi adusu khajikta maksokpa oiramli. Kaisu thoidokpa tauramdre. Adubu magi machanupa nonglennadi laibak ningthauda singnaba ama yauna nungaitri. Nonglenna thaurang ama sele. Laibak ningthaugidamak asuk thamoi sengni hotnajariba aigi babu usittaba khangani matha sangi matam kharadi otki. Asumna nonglenna yamna haisingba nupa manga taruk nekle yathang pirami. Numit khudingi sallaba ahum mari iroilaba ani hum hurangadabani. Aduga Hingchabini chabani haiduna sandokadabani. Aduga sa sansingado atopa laibakta yonthokadabani. Tanja aduda nupa amana Itaw kuiri chahi 30 kunse Hingchabi lakhidaba. Adugumba pau tadaba. Sa sangi lemhokha udrabadi Hingchabina chabani thajagadrane. Hai budu Sanamatumni ko palakanune. Madugi yengsimbagi thabak aine lawgani. Ningthongna aingonda adum sinerakadaba leire. Nakhoigi apamba sanalupa lawkhrosidagi. Asumna makhoyin thabaksing adubu pangthoklami. Nongalaga sa san mapuna wakat palakpada nonglenna phatlauna. Iningthaw masi Hingchabina tawba soidana oigani. Nana isamak umong wamon chatuna yengsinjarugi. Laibakidamoni iningthawgidamoni thawai tharabas pamudi. Asumna hairi magi wahaising adu tabada ningthaw adu yamna penjarami. Aduga sa sangi mapusingdana maman khara piraga chathankre. Ningthawna magi leimada phanadi kuiri. Hingchabi thodok ase thoktaba. Adubu inong nong namuk thoklibase ai masibu maru phangna muthatpa pam. Aduna thangnaba laibak singda Hingchabi hatnaba hikap yekap thiba haying machatkani. Sanamatumna khara haisingduna nonglengumna mathauna pharamlabadi kayada nungaigadabano. Asumna nong hek nganbaga hikap yekap thiba chakri. Somda Thabatona chak thongli. Ingkholdana Hingchabina Nupa ichasi laisabi phareko. Nungsikreda ichase khara leiradi mayum makai pan khraniko. Aigi he pokjaba ichado taibang miyoibasingna hatkibani. Adudagi makhoigi mafamda minungse adum mangkhrabani. Adubu icha Thabatonse yamna nungshi. Mana mayum makai pan khrabadi yumdopok asida aikhoini khak leireniko. Tanja aduda Thabatona Ima baba chakcharase lao. Asumna makha tarai Thabana Aidi yumpalasu yawang ilhandoini Ima baba khakta thamlamba ngamloi. Ase hairamlaga prap changkre. Mama mapa ani adusu noklaga lakli.
Somdasu sasan huranba lepte mapusingda maman pibasu lepte. Uchin nachina thangnaba laibak amadagi hingchabi hatnaba hikap yekap puduna lakle singsang lakpa. Adobu luribadi somda nonglena hingchabi sabanido. Somda ningthon tawraklibaduga nonglendu matha sarami. Madudagi huranbagi thabak adu toklammi. Numit nini humnigi matungda hikap yekap pirakpa laibak aduna singsang lakpagi laibakta maikay khudingmaktagi lanlandaraklammi. Tasengna akanba lanphamni. Sanamatumsu mathwaisu wajari jabasu lepte. Mapana wabadu ubada maso yamna nungaijade. Nahan nongma lan may pakibagi thabaton thengnabagi wari adu madi pungkaw kaururi. Madu khangniningsinglagtuna. Baba, nahamulan tawado. Aduda aina sagon tharaga lakpada nupi amana. Asumna wari pumalirami. Ningthaw singsang lakpana. Hay, nakoy kana lay. Haujimag, sanamatunga chatlaga haiba nupi adubu. Yamna thuna konung asida puro. Asumna makoy chatkri. Thabatongi mayumdana mama mapaga wari sari. Thabana, Baba, hore numidangdi Baba na yamna pamjaba insang mathongbidoini. Imagi na ngasay thongi. Hingchabina noklaga. Nangi pamjabana karam kana thongdoiba. Hayengwai naya nupana yum asida yango ilaka na thonghangi mangonda oina. Adu phawbadi ai apam insang chararoi. Tanja aduda ningthogi manaising adu yoksilakle. Warampu matamduna thabatonbu prapra pukhre. Hingchabi anidu mathwai yamna nungaijaramde. Hingchabina kapli tawraga. Hingchaba, icha sibu pukhre moina. Kaisu khalunuda. Hayeng ayung ngantana thilakani hairamlibadudi. Icha se arama thabak tawrubagi pharaga pukhiba nattene. Yengo, magi lechinggi marondo laibak ningthongna dakar oibadagi puribanine. Mana matham chawna pirakadoribanine. Matik magul laibi chani. Asumna pukning phathabirami adubu thamoinungdadi maso yamna nungairamde. Thabatonsu mama mapaga mikup ama lapnajabada yamna nungaijaramde. Konung yaure. Lan mai paknaba atiyada yengduna lechingi waran pumba ningthauda anga mathausinga tahalle. Thabatona haiba khudingma khudakta pangthokpa haure. Khara langi phiran mamai chumlakpa haure. Konunggi maiba makok aduna iningthau lakliba nupi macha se aina sum chingyaba male. Kari karama mawongdano ipu sengna hayo. Nupi macha segi sawum khara khajik phangjai. Mase hingchabi gumbaga naknaba laiminabagi sawum ama phangi. Tanja aduda nonglena. Hoi ni ningthau. Taibang mina oithoktaba thabakni. Mana lechingi maron khanglibase. Mase hingchabi soidana oiramgani. Numit kharani haukhre landi jingsang lakpana mai pakle. Thabatongi mapandagi adubo thabatondi mayumna thabagi mahut kaisum sangna thajingkhre. Ot naiduna hangli nang hingchabira miyoibara haiduna. Somdana hingchabi ani adu machagi masak uraktaba numi yamlakli. Mina jibon hainaba sutari. Lechingi waron haibanga minubi machado kaisum sangda thamkhre hai. Amana amo. Karigino dude. Magi mapandagini. Laibak asina lanmai paklibase. Amana amo. Hoine. Mana mathum chawna pigadabani. Khangdreda. Ningthawnina kushinido. Waphamsing asi tabada hingchabido konung chatnaba chapchana lepammi magi nupaso adu mangai. Asumna nongalamday matamda makhoi thabatona lairiba kaisum sangda lakli. Thabatona harauna. Ima, Baba, aibumda kanbiyo. Ayam kizai. Mi atopa udringai sida chathaurase. Aibu amukta kanbiyo Baba. Hingchabi ani aduna kaisum sangada thudikle. Aduga machabu lokthokle. Ahoba khonjan taba aduda lani konunggi anga mathok pumnamak adomda lakle. Adubo nongan bangairo aduga ahakpa wayen tawnaba hairi ningthawna. Nongalaga maiba makok aduna iningthaw phibam asidi yamna lure. Hikap ado puthok piraklo. Aikhoina kuina thirakpasing ado sida leire. Asumna hikap aduna hingchabida kapada makhoigi miyoibagi saktam adu mangkhiduna asengba hingchabigi saktamda onthorakle. Delliba miyam pumba akiba ngakpana pik thalle. Matam kuinadagi aina ngaijarakpa ngasidi nakhoi loina hatpa tare.
Miyoibagi macha nupi macha sibusu nakhoi moithem tawduna chanaba thamba oiramgani. Hingchabi nakhoi gi tatpa to ngasidi matam lori. Asumna Thabatonbu chingthoke tawbada Thabatonna Hingchabi da chena konduna. Hingchabi oirabasu aigidi imani. Taibang miyoiba oiriba leibaki ningthau oiriba nangna karisu aigi mai padagi hende. Lani mayamna namduna Thabatonbu chingthoi aduga laktana inbada Thabadu khara sokle maduda Hingchabina chensinduna aigi cha sokpa yare. Masigi matungda aigi cha soklabadi nakhoi loine aina chathokani. Thababu amuksu singthokle aduga yamna thuna hikapna Hingchabi aduda kaptuna hatnaba hotnarakle. Matam aduda Thaba yengma ngamdraduna makhoigi manakta sensilaklame. Aina ngasi uriba phibam asibu karino? Ima, Baba, nakhoibu mi natabro? Nakhoibu Hingchabiro? Lanmi amana Thababu masam paiduna chingkhake tawbada aruiba matam kuidraba pangan thongna wa phawa ngangma ngamdraba Hingchabi aduna macha Thabagi damak lanmi adu tamna khujin asangba aduna khotlammi. Maduda lanmi aduna thangsang aduna thilakpada Thabada pale. Madu ubada Hingchabina yamna wana Thababu nungsina konduna. Ibema, icha Thoibi, icha kaisu tawre. Ima Baba leiriye. Mafam aduda tiliba mipum khudimak thamoi kairi. Thabadi leisabi pharakpada ngairi. Lumangi sam aduna laibak adu khumlibani. Tanja aduda maiba aduna Thabatongi laibakta leiriba dakpham adu uri khanghaudana lauraklami. Iningthau soiredana karina tawribasidi mahak ase iningthauna hek pokjaba athapa umbangda hundokluba angang adunine yengbiu magi dakpham ase. Ningthau amasung yaibi leima prapram sensilaklami maduda Thabana changsilakano kari nangbu aigi ipa changsilakano aduk pukchen pikpa ningthau aidi nangi nacha nate aidi Hingchabigi machani aigisu ima ipa leije. Asumna makhoi ahummak nungaiba atopa mapok amagidamak taibangpan thadokre. Singsang lakpa amasung yaibi leima mapunsi chupa kaptuna lien khirami.